Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тата Китай Республикин ертӳҫи Си Цзиньпин тунӑ килӗшӳпе кӑҫал икӗ ҫӗршыв хутшӑнӑвӗсем пур енӗпе те ҫӗнелмелле. Патшалӑхсем кӑна мар, уйрӑм регионсем те ҫыхӑнусене вӑйлатаҫҫӗ. Экономикӑра та, вӗренӳре те, культурӑра та. Кӗҫнерникун Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулать. Паян вара Чӑваш Ене Китай ҫыннисен ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗ Ван Юн ертсе пырать. Ҫакнашкал пысӑк йышпа виҫҫӗмӗш хут пухӑнаҫҫӗ Атӑлпа Янцзы пӗрлешӗве хутшӑнакансем. Анлӑ ларӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ертсе пырӗ. Канашлӑва ҫавӑн пекех Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем килсе ҫитмелле. Китай делегацийӗ кӑҫал нихҫанхинчен те пысӑкрах. Унта Янцзы юханшыв таврашӗнчи хуласемпе провинцисен пуҫлӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем Атӑлҫири регионсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӳсем алӑ пусас тӗллевлӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта ҫавӑн пекех икӗ ҫӗршыври аслӑ шкулсен Атӑлпа Янцзы форумӗ ӗҫлет.